to come. Doon na may nag-uwi. Viva Silago! Happy 75th founding anniversary! And 1, 2, 3. Ayaw sa i-release kundi magpulubay. And go! There you have it, ladies and gentlemen. Maraming salamat po sa inyong lahat. Padayon Silago! Alay, son! Sama na ko. Lati. Anak mo sa akin, basta masunog ta. Naisa tayo, palihog ko. Sir, naisa tayo, tuwa. Gusto ka na pagkuha. Naisa tayo, please. Hapdan? No. Naisa tayo, usawan man ko. Please ako, wakasa, andanan. Tumpita, palihog. Kasi masunog natin. Kuhita sa palihog, kuhita. Dahil mo kuhita niya, please. Kuhita sa Kalabangboy. Kuhita palihog. Once again, let's give a round of applause for all Silagonhon. Riding to be best and better. Dagang salamat.